Saluton en nova filmeto pri mia vojaĝo en Eŭropo. Mi nun estas en Rotterdamo kaj mi estas en pli malpli unu el la Esperanto-urbo, ĉar estas la centra oficejo kiu estas en Rotterdamo kaj ankaŭ UEA kaj Tejo. Tie mi loĝas en la volontula domo. Estas domo kie loĝas volontuloj de Tejo kaj ili restas tie dum unu jaro por helpi Tejo en sia agado. Do nun ili estas kvar kaj mi loĝas ĉe ilin. Do mi alvenis dum la nokto kaj mi iomete malkovris la urbon dum tiu tempo kaj mi devas diri ke novaj konstruaĵoj kiu estas en Rotterdamo dum la nokto estas vere bela. La sekva tago mi decidis viziti la urbo iomete sole, do mi promenis kaj mi vidis kelkaj konstruaĵoj kaj belaj aferoj. Kaj survoje mi trovis flavaj domoj, kiu estas konstruita de iu arkitekto, kiu volis rekrei arbaron en la urbo. Kaj mi devas diri ke estas unika konstruaĵo. Mi ne certas ĉu mi ŝatas aŭ ne, sed certe estas unika konstruaĵo. Kaj ene estas vere amuze vidi kiel estas aranĝite. Estas sur tri malsamaj niveloj kaj mi ŝatis malkovri tion novajn aferojn. Poste ni festumis iomete kun la Tejo volontulo, babilis, ludis muzikilon, certe ne mi, sed la aliaj, kaj ni ĝojis esti kune kaj interŝanĝi. Ni ankaŭ kune iris en koncerto en la universitato. Amikino de Wojtek, kiu estas Tejo volontulo, kantis tie kaj ni ĝuis la programon kune. Estis bona tempo. Ni nun iras en la direkto de la centraloficejo en Rotterdamo kaj tiu estas ege grava konstruaĵo por la Esperanto-movado,
Ĉar estas la loko en kiu delonge estas UEA, kiu estas la Universala Esperanto-Asocio. Kaj tiu konstruaĵo estas vere granda, kun multe da libroj pri Esperanto, en Esperanto, kaj estos baldaŭ vendita, ĉar tro malnova kaj oni devas fari multe da renovaĵoj tie. Kaj UEA decidis ke ili preferis vendi tion. Do mi povas viziti tian konstruaĵon antaŭ la vendo de la centra oficejo. Mi nun estas antaŭ la centra oficejo, kiu estas tie. Kaj estas ege granda konstruaĵo kaj ege bela konstruaĵo. Do nun ni iros ene kaj vi vidos. La centra oficejo estas vere impona konstruaĵo, kaj tiu impresis min havi konstruaĵon kiu estas tute dediĉita al Esperanton. Kaj konstruaĵo kiu havas tiom da historio, kaj vidi tiom da malnova libro, kaj eĉ kelkaj libroj kiu samaĝas ol la aĝo de la lingvo. Do vere estas nekredebla afero. Kaj ĉi tie estas kelkaj Teo volontulo kiu laboras tie, sed ankaŭ UEA dungita kiu laboras pri la libroservo, la subvencipetadon, kaj ankaŭ administraj kaj komputilaj taskoj. Kaj kiam mi estis ene, estis iomete strange por mi, ĉar mi ĉiam vidis Esperanton pere de la interreto aŭ dum aranĝoj, aŭ kiam mi estis kun aliaj homoj, sed neniam en iu konstruaĵo kiu estas tute dediĉita al tio. Do estis vere mirinda afero por mi. Kaj tie mi trovis kelkaj interesaj libroj, ekzemple Malnovaj pasportan servon, kiu estis uzita delonge antaŭ la kreado de la interreto, kaj estis ankaŭ, mi pensas, ĉiuj eldonaĵo de Kontakto, la revuo de Teo, kaj mi eĉ nun pensas ke vi povas trovi ĉiujn en la retpaĝo de Teo. Mi metas la ligon en la komentoj. Mi nun estas en ege nederlanda kvartalo, ĉar vi povas vidi tie la konstruaĵoj estas tute ruĝaj kaj la muroj havas tion tipo kiu estas ege nederlanda. Mi vere ŝatas tion, ĉar mi pensas ke oni povas trovi pli malpli nur en Nederlando, kaj kiam mi estis en Amsterdamo en la lasta filmeton, estas la sama. Vi povas vidi tian filmeton tie se vi volas. Do kun la volontuloj mi restas ĉi ilin, kaj mi trovis vere freneze ke homoj ĉiutage laboras pere de Esperanto, kaj vidi ankaŭ ke estas junuloj kiu interesas pri la lingvoj kaj kiu samaĝas ol mi. Vere estas mirinda afero. Do antaŭ la fino de la filmeto
Mi volas vere danki la tiu volontulo kiu gastigis min kaj kiu bonvenigis min. Estis vere agrabla tempo. Do dankon al ili. Kaj nun estas la fino de tiu filmeto. Mi esperas ke vi ŝatis. Kaj ĝis!